Baik, kita boleh mula. Surah Ghafir mulai daripada ayat 69. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alam, adakah tidak? Tara, engkau lihat. Ila, kepada. Alladzina, orang-orang yang yujadiluna, mereka membantah. Fi, pada. Ayatillah, ayat-ayat Allah. Anna, bagaimanakah? Yusrafun, mereka dipalingkan. Ayat 70. Alladzina, orang-orang yang kazzabu, telah mendustakan mereka. Bil kitab, akan kitab. Dalam braket Al-Quran. Wabima, dan dengan apa yang arsalna, telah kami utuskan. Bihi, dengannya. Rusulana, akan rasul-rasul kami. Fasaufa, maka bakal akan. Ya'lamun, mereka mengetahui. Ayat 71. Iz, ingatlah di waktu. Al-aghlal, belenggu-belenggu. Fi a'naqihim, pada leher-leher mereka. Wassalasilu, dan rantai-rantai. Yushabun, mereka diseret. Fil hamim, dalam neraka hamim. Fil hamim, dalam air yang sangat panas. Bukan jahim, hamim ya. Air yang sangat panas. Suma, kemudian. Binar, dalam api. Yusjarun, mereka dibakar. Ayat 73. Summa, kemudian. Qila, telah dikatakan ia. Lahum, kepada mereka. Aina, di manakah? Ma, apa yang?
Kuntum adalah kamu. Tusyrikun, kamu sekutukan. Ayat 74. Min, daripada, dunillah, selain Allah. Qalu, telah berkata mereka, dollu, telah hilang mereka. Anna, dari kami. Bal, bahkan. Lam, tidak. Nakun, adalah kami. Nada'u, kami seru. Min, daripada, qablu, dahulu, syai'an, akan sesuatu. Kazalika, seperti itu, seperti itulah. Yudillullah, ia menyesatkan oleh Allah. Al-kafirin, akan orang-orang yang kafir. Baik, saya masuk mula daripada ayat 69. Alam tara ilal ladzina yujadiluna fi ayatillah. Adakah tidak engkau lihat kepada orang-orang yang mereka membantah pada ayat-ayat Allah, yaitu Al-Quran? Anna, bagaimanakah, yusrafun, mereka dipalingkan. Macam mana mereka boleh dipalingkan daripada keimanan? Itu soalannya. Allazina kazzabu. Allazina ni boleh buat satu penambahan, iaitu, penambahan. Iaitu. Allazina, iaitu orang-orang yang kazzabu, telah mendustakan mereka bil kitab, akan kitab. Ini telah mendustakan mereka akan kitab, ini mereka mendustakan Al-Quran. Wa bima arsalna bihi rusulana, dan dengan apa yang telah kami utuskan dengannya akan rasul-rasul kami. Bukan sahaja Quran didustakan, tapi rasul-rasul Allah yang Allah utuskan pun didustakannya. Fasawfa ya'lamun, maka bakal akan mereka mengetahui. Mana nanti mereka tahulah akibat kedustaan mereka. Iz, di waktu, aglal, belenggu-belenggu, fi anakihim, pada leher-leher mereka, wassalasilu, dan rantai-rantai, yushabun, mereka diseret. Pada hari kiamat, orang-orang kafir ni, ya Allah rantai dengan daripada leher, kaki berantai, dan mereka akan diseret, diheret. Diheret. Maknanya, kalau kita fikirkan, di sana macam mana mereka nak lari? Kawalan daripada malaikat cukup ketat. Allah Ta'ala Maha berkuasa. Mereka nak lari mana? Mahsyar itu mahsyar Allah, atau dikatakan mahkamah itu mahkamah Allah. Nak lari mana? Kat dunia pun kita jarang jumpa kalau orang masuk mahkamah
dia dapat lari. Ya. Jarang kita dengar orang dalam mahkamah tu dia lari. Ya. Dapat lari keluar. Jadi ya, itulah. Tapi kenapa? Ya, mereka perlu dirantai, ya, di leher dan di kaki mereka. Ya, ini nak menunjukkan apa? Benar-benar satu penghinaan, ya, kepada orang-orang yang kafir ini di akhirat. Bukan itu saja, mereka akan diseret fil hamim, dalam air yang sangat panas. Summa finnar, kemudian di api pula, yusjarun, ya, mereka ya dibakar. Bukan hanya ya mereka akan direbus atau disimbah dengan air panas, tapi juga akan dibakar. Inilah keadaan ataupun azab Allah. Di dunia mereka tidak mempercayai hal ini. Kalau kita tengokkan mereka ataupun mayat-mayat mereka dibakar, itu adalah tipu daya daripada iblis. Ya, sebab apa? Iblis kan dijadikan daripada api. Jadi walau macam mana pun, dia mengajak manusia supaya memuliakan api, memuja api, sehingga kalau mati dibakar pun adalah mulia. Ya, kononnya mati dibakar ni mulia. Ya. Kalau ditanam, dia akan hancur. Ya. Kalau dibakar tu maknanya ya, dia akan jadi debu. Dia tidak rusak, maknanya kononnya. Ya. Jadi ya, hakikatnya kalaulah ya si mayat itu dapat merasai macam sakitnya dibakar, nescaya dia akan menjerit-jerit, ya, kalau boleh mati jangan dibakar. Tapi dah jadi satu adat mereka ataupun ketetapan pada agama musyrikin, mereka mulia kalau dibakar, ya, mereka ya tak boleh nak buat apa. Pendek kata, kalau seandainya lah dia dapat merasai macam mana sakitnya dibakar tadi, dia tak nak ya mati dibakar. Inilah tipu daya iblis. Ya. Jadi sampai mati pun balik kepada api. Ya, itu di dunia. Di akhirat apa ceritanya? Ini dia. Dibelenggu, dirantai dan diseret ke dalam air panas, kemudian dimasukkan dalam api, dibakar lagi. Ya. Sumakilah, kemudian telah dikatakan ia lahum kepada mereka, ainama kuntum tusyrikun, di manakah apa yang adalah kamu sekutukan. Ya, mana Tuhan-Tuhan yang kamu anggap mereka boleh menolong kamu. Mana Tuhan-Tuhan berhala, itu sekutu. Mana Tuhan-Tuhan berhala yang kamu anggap boleh menolong, boleh membela kamu. Mana dia? Min dunillah, ya, Tuhan-Tuhan selain Allah Ta'ala yang kamu anggap itu sebagai Tuhan. Qalu, telah berkata mereka, dallu anna, telah hilang mereka dari kami. Mana berhala-berhala itu tak datang, tak membantu mereka. Ya, tak nampak mana batang hidung berhala itu pun tak ada. Bahkan lam nakun nad'u min qablu syai'an, bahkan tidak adalah kami seru daripada dahulu akan sesuatu. Dia ni cuba nak menipu, dia nak menipu lagi. Di dunia adalah menipu, di akhirat pun nak menipu juga. Kononnya ya, daripada dulu dia tak ada menyembah sesuatu ataupun minta kepada sesuatu. Ya, dia nak menipu Allah Ta'ala. Kadzalika yudillullahul kafirin, seperti itulah ia sesatkan oleh Allah akan orang-orang yang kafir. Inilah ya, kerana mereka nak pilih kekafiran, dan mereka menolak kebenaran Allah, ya, maka Allah pun tetapkan dia mati dalam keadaan
kafir. Ya. Itu kehendak mereka, bukan kehendak Allah. Kehendak Allah, Allah suruh ikut Rasul. Kehendak mereka, mereka tentang Rasul. Silakan. Ya. Famay yu'min, fal yu'min, fal yakfur. Barang siapa nak beriman, berimanlah. Barang siapa nak kufur, kufurlah. Ya. Baik, sambung lagi. Ayat 75. Zalikum, yang demikian itu. Bima, dengan sebab apa yang. Kuntum adalah kamu. Tafrahuna, kamu bergembira. Fil ardi, di bumi. Bi ghairil haq, dengan tanpa kebenaran. Wa bima, dan dengan apa yang. Kuntum adalah kamu. Tamrohun, kamu bermegah-megah. Ayat 76. Udkhulu, masuklah olehmu. Abwaba, akan pintu-pintu. Jahannam, neraka Jahannam. Khalidina, orang-orang yang kekal. Fiha, di dalamnya. Pabisa, maka seburuk-buruk. Maswa, tempat kembali. Al-mutakabbirin, orang-orang yang sombong. Ayat 37. Fasbir, maka bersabarlah oleh engkau. Inna, sesungguhnya. Wa'dallah, janji Allah. Hakun, adalah benar. Fa'imah, maka ada kalanya. Nuriyannaka, kami mesti perlihatkan kepada engkau. Kami mesti perlihatkan kepada engkau. Ba'da, akan sebahagian. Allazi, yang. Na'iduhum, kami ancamkan kepada mereka. Kami ancamkan kepada mereka. Atau natawaffayannaka, kami mesti wafatkan akan engkau.
kami mesti wafatkan akan engkau. Fa ilaina, maka kepada kami, yurja'un, mereka dikembalikan. Baik, saya masuk mula daripada ayat 75. Zalikum, yang demikian itu, bima kuntum tafrahuna fil ardi, yang demikian itu dengan sebab apa yang adalah kamu bergembira di bumi dengan tanpa kebenaran. Maksudnya, ya, mereka mempersekutukan Allah, ya, percaya mengingkari hari kebangkitan. Mereka bersukaria. Kerana apa? Ya, kerana dia sekutukan Allah, dia tak percaya hari kebangkitan, dia bergembira dengan pegangan mereka. Ya, sebab itulah Allah azab mereka di akhirat. Lagi apa? Wa bima kuntum tamrahun, dan dengan apa yang adalah kamu yang bermegah-megah. Di dunia dulu, ya, mereka bermegah-megah, ya, kerana ya, mereka dapat mempertahankan kepercayaan musyrikin itu, ya, dan ya, dia bermegah kalau dapat menghinakan orang-orang mukmin. Ya, itulah sebabnya ya Allah azab mereka. Dipersilakan, udkhulu abwaaba jahannam, masuklah olehmu ke pintu-pintu jahannam, neraka jahannam. Khalidina fiha, ya, orang-orang yang kekal di dalamnya. Fa bi'sa maswal mutakabbirin, maka ya, seburuk-buruk tempat kembali orang-orang yang sombong. Jadi Allah tidak suka kepada orang yang sombong. Apalagi sombong dikatakan sombong daripada keimanan. Sombong tak percaya, ya, dengan ya Al-Quran. Sombong tak percaya dengan ya datangnya Rasul Allah. Kesombongannya, mereka menghina Quran, ya, mereka menghina Rasul Allah. Ya, inilah akibatnya. Allah akan masukkan mereka ke pintu-pintu jahannam. Neraka Allah ni seluas-luasnya disebut sebagai jahannam, ya, neraka jahannam. Dan neraka jahannam ni, ya, banyak pintunya. Abwab ni daripada bab, kalau satu bab, ya. Bab ni mana pintu. Kalau jamak dia banyak, dia abwab, ya, abwab ni pintu-pintu. Jadi, ya, dalam neraka jahannam ni ada pintu-pintu, ya, yang ya tengok kes-kes dia lah. Sebab ya, di dalam neraka jahannam ni ada sakor, ya, ada wail, ya. Jadi dikatakan, ya, ada 7 pintu. Ya, jadi 7 pintu tu, ya, tengok dia punya jenis-jenis kesalahan. Ya. Jadi keseluruhannya disebut sebagai jahannam. Ya. Jadi pada itu dikata pada jahannam tu ada pintu-pintu dia. Jadi, ya, sama kalau kita tengok penjara contohnya, ya. Kita sebut sebagai penjara kajang. Keseluruhan namanya penjara kajang. Tapi dalam penjara kajang ni ada dia punya sel-sel yang berlainan. Ini ya, orang yang menunggu untuk digantung, sini. Orang kes berat, sini, ya. Kes ringan, sini. Ada section dia atau sel-sel dia. Macam tu. Ya. Kalau kita dapat bayangkan neraka jahannam, ya, banyak pintu-pintunya. Ya, Allah akan masukkan, silakan masuk ke pintu-pintu jahannam. Wasbir,
maka bersabarlah oleh engkau. Engkau ni balik kepada Nabi. Wahai Muhammad, bersabarlah oleh engkau. Inna wa'dallahi haqqun. Sesungguhnya janji Allah itu adalah benar. Allah janji untuk menolong Rasulnya, untuk memberi kemenangan kepada Rasulnya dan agamanya. Ya, itu adalah benar. Dan Allah nak mengazab mereka yang kafir. Itu adalah benar. Fa'imah, maka ada kalanya nuriyannaka ba'dallazi na'iduhum. Maka ada kalanya kami mesti perlihatkan kepada engkau akan sebahagian yang kami ancamkan kepada mereka. Mana ancaman untuk mengazab mereka, ya, Allah nampakkan kepada Nabi ketika Nabi hidup. Allah janji untuk menampakkan atau memperlihatkan orang-orang kafir itu terazab. Jadi dengan salah satu daripadanya, dengan kemenangan peperangan Badar, yaitu menakluki Mekah semula, itu adalah satu azab buat orang-orang kafir Mekah yang sombong, yang kasar terhadap Rasul SAW, sehingga Rasul keluar daripada bumi Mekah dan pengikut-pengikutnya terusir daripada Mekah. Jadi akibatnya Allah telah memberi kemenangan kepada Rasul dan orang beriman. Habis kekuatan dan kesombongan orang-orang kafir Quraisy yang ada di Mekah. Sekarang Mekah sudah jadi dah di tangan orang Islam semua. Bukan orang Islam ni rampas bumi orang kafir. Sebab bumi Mekah itu adalah bumi orang Islam zaman Nabi Ibrahim, zaman Nabi Ismail. Itu memang bumi orang Islam. Tapi orang-orang kafir Quraisy ini sudah menguturi kesucian agama yang dibawa oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi Allah pulangkan semula kepada Rasulnya yang mulia, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang Allah nampakkan. Ada sebagiannya, au natawaffayannaka, atau kami mesti wafatkan akan engkau, fa ilaina yurja'un. Maka kepada kami mereka dikembalikan. Jadi sebagiannya Allah tidak nampakkan sebab Nabi sudah wafat. Dan para sahabat yang meneruskan perjuangan tadi dan dapat memperluaskan Islam daripada bumi Mekah dan di sekelilingnya. Jadi yang itu Nabi tidak nampak karena Allah sudah wafatkan dia. Maka salahlah kalau orang mengatakan yang Nabi itu ada di mana-mana. Dia melihat kita seru saja, dia dengar seruan kita. Dah macam Tuhan pula Nabi ini. Jadi jangan percaya hal-hal itu. Nabi sudah wafat dan hubungan Nabi dengan kita tidak ada melainkan kita suruh berselawat kepadanya. Ziarah kubur Nabi kita ziarah hanya ziarah kubur, tapi Nabi tidak ada berdiri kat situ melihat orang-orang datang, tak ada. Itu semua rekaan-rekaan yang banyak kadang unsur-unsur pahaman Syiah ni menular kat kita, kita tak sedari, sehingga kita memuliakan kuburan-kuburan dan menganggap kuburan itu dah macam Tuhan pula. Jadi ini hal-hal yang membahayakan akidah. Itu kena jauhi. Kita ziarah kubur Nabi, kita ziarah sebagai seorang penziarah, yang mana kita sampai ke kubur Nabi, kita ucapkan salam macam mana dalam tahiyat. Kita baca tahiyat apa? Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila kita ziarah kubur Nabi, kita baca tu juga sama. Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Jadi kita sebutkan salam
semana yang dalam ayat itu. Janganlah belaka kita minta, ya Rasulullah, aku datang kepadamu ni, aku mintalah engkau tolong aku, ya. Engkau, ya, majukanlah perusahaanku, ya, engkau tolonglah, ya, beri kejayaan kepada anak-anakku. Contohlah, dia minta bukan hal dunia. Ini dah syirik. Suruh minta dengan Allah. Apa nak minta dengan Rasul yang sudah wafat? Rasul adalah makhluk. Ya. Nah, ini silapnya kita. Ya. Ada pula minta kat kuburan. Ya. Baik, kita sama lagi ayat seterusnya, itu ayat 78. Ya. Walakot, dan demi sesungguhnya. Arsalna, telah kami utuskan. Rusulan, akan rasul-rasul. Min qablika, daripada sebelum engkau. Minhum, di antara mereka. Man, ada orang yang. Qasasna, telah kami ceritakan. Alaika, atas engkau. Wa minhum, dan di antara mereka. Man, ada orang yang. Lam, tidak. Naqsus, kami ceritakan. Alaika, atas engkau. Wa ma kana, dan tiada adalah ia. Li rasulin, bagi rasul. An, bahawa. Ya'tiya, ia datangkan. Bi ayatin, dengan satu tanda. Illa, melainkan. Biiznillah, dengan izin Allah. Faiza, maka apabila. Ja'a, telah datang ia. Amrullah, oleh perintah Allah. Qudiyah, telah diputuskan ia. Telah diputuskan ia bilhaq, dengan benar. Wa khasira, dan telah rugilah ia. Hunalika, di sana. Al-mubtilun, oleh orang-orang yang berpegang kepada yang batil. Oleh orang-orang yang berpegang kepada yang batil. Ayat 79. Allahu, Allah. Allazi, yang. Ja'ala, telah menjadikan ia.
lakum bagi kamu al-an'am akan binatang ternakan. Litarkabu supaya kamu kenderai. Minha daripadanya. Wa minha dan di antaranya. Ta'kulun kamu makan. Baik ya, saya masuk mula ayat yang ke-78. Walaqad arsalna rusulan min qablika, dan demi sungguhnya telah kami utuskan akan rasul-rasul daripada sebelum engkau. Engkau ni nabi ya. Mana rasul? Ya Allah telah utuskan ya sebelum nabi. Ya, yang mana ya daripada zaman Nabi Adam alaihissalam sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, dan nabi sendiri adalah ya, nabi dan rasul yang terakhir. Ya. Nah, itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bagaimana kepercayaan kita dengan Nabi Isa? Nabi Isa diturunkan pada akhir zaman. Ya. Nah, dalam usia yang ya macam mana Allah angkat dia. Kalau usianya 30 tahun, maka Nabi Isa turun dalam usia itu juga. Ya, 30 tahun. Tengok kuasa Allah Ta'ala. Ya. Dia boleh mengekalkan seseorang itu ya dengan ya keadaan umur ya yang sama. Walaupun ya kehidupannya telah melampaui ribuan atau jutaan tahun. Ya, tapi Allah berkuasa boleh menurunkan dalam keadaan yang sama ketika Allah angkat ke langit. Ya. Tapi kena ingat, itu bukan Rasul terakhir. Ya, Nabi Isa bukan Rasul terakhir. Kedatangan Nabi Isa ini adalah ya, meneruskan syariat Nabi SAW dan membenarkan syariat Nabi SAW. Bukan nak kedatangan Nabi Isa ia membuat agama baru, tapi dia membenarkan syariat Nabi SAW. Jadi ya, orang-orang yang telah menyeleweng daripada ajaran Nabi Isa, ya hendaklah mereka bertobat ya ketika itu. Kalau mereka nak menang, nak berjaya di akhirat, mereka kena kembali dengan ajaran yang sebenar yang dibawa oleh Nabi Isa berteraskan syariat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi Rasul ini dikatakan di sini, minhum man qasasna alaika. Di antara mereka ada orang yang telah kami ceritakan ke atas engkau. Maknanya yang dah tentu diceritakan oleh Allah Ta'ala dalam Quran yang kita wajib ya kita ketahui, iaitu ada 25 Rasul termasuk Nabi. Nabi adalah Nabi yang ke-25. Itu adalah Rasul-Rasul yang tercatat dalam Al-Quran, ya, yang tercatat. Ya. Itu dalam Quran 25. Wa minhum wa minhum man lam naksus alaika. Dan di antara mereka Rasul-Rasul itu tidak ada yang tidak kami ceritakan ke atas engkau. Jadi kita kena percaya ada Rasul-Rasul yang tidak Allah ceritakan kepada ya, Nabi SAW. Ya, mengikut tafsir Al-Jalalain ya. Allah mengutuskan katanya. Ya, Allah mengutuskan bahasa samaniyah alf. Maknanya Allah telah mengutuskan 8,000 Nabi
Ya, 8.000 nabi. Arba'atun, arba'ah alaf, 4.000 nabi min Bani Israel, untuk Bani Israel. Wa arba'ah alaf, ya, arba'ah alaf min sairin nas. Mana 4.000 untuk Bani Israel dan 4.000 untuk seluruh manusia lain. Ada 8.000. Ya, sebelum Nabi Muhammad ni, ya, ada 8.000 nabi. Sebab nabi ni dia kadang bukan rasul ni. Macam Nabi Khidir, kita dengar Nabi Khidir, Nabi Jaskil, Nabi Dainal, ya. Jadi nabi-nabi ini tidak tercatat namanya, ya, di dalam Al-Quran, ya. Tapi ada disebut dalam tafsir-tafsir. Macam Nabi Musa jumpa Nabi Khidir, tapi Allah tak sebutkan Khidir dalam Quran, ya. Jadi tafsirannya ialah Khidir yang dijumpai oleh Nabi Musa. Jadi, ya, berkemungkinan, ya, itulah banyaknya nabi. Kenapa banyak sangat kepada Bani Israel? Kepada manusia lain lah, ya, terbagi hanya 4.000. Untuk Bani Israel saja 4.000. Ya, nak menunjukkan bahawa Bani Israel ni, ya, agaknya keras hati. Sebab itu Allah turunkan banyak pimpinan, ya, daripada nabi-nabi mereka. Baik, wa ma kana li rasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi iznillah. Dan tiada adalah ia bagi rasul bahawa ia datangkan dengan satu tanda melainkan dengan izin Allah. Tanda ni boleh letak braket mukjizat, ya. Mana rasul-rasul ni dia tidak akan dapat datangkan mukjizat melainkan dengan izin Allah. Macam contoh Nabi Musa datangkan tongkat jadi ular, itu ia bukan kehendak Nabi Musa tapi dengan izin Allah. Ya, begitu juga dengan Nabi Daud, ya, boleh lonakkan atau lembutkan besi, ya. Semua itu biiznillah. Itu dikatakan mukjizat, ya. Fa iza jaa amrullahi qudiya bil haqq. Maka apabila telah datang ia oleh perintah Allah, telah diputuskan ia dengan benar, wa khasira hunalikal mubtilun, maka telah rugilah di sana orang-orang yang, ya, berpegang kepada kebatilan. Maknanya bila Allah sudah putuskan, ya, sudah diputuskan oleh Allah Ta'ala atau sudah datang perintah Allah untuk turun azab kepada orang kafir, ya, pada masa itu, ya, terputuslah, selesailah kebenaran. Apa yang dibawakan oleh Rasul itu benar, dan apa yang dipertahankan oleh orang yang batil ini sia-sia. Allahul lazi ja'ala lakumul an'am. Allah yang telah menjadikan ia bagi kamu akan binatang ternakan. Litar kamu minha, supaya kamu kenderai daripadanya. Wa minha, dan diantaranya, ya, ta'kulun, kamu makan. Ya, tengok siapa yang, ya, menyuruh, ya, Allah Ta'ala yang memerintahkan. Artinya Allah telah menjadikan binatang ni, ada yang buas, ada yang jinak. Binatang yang jinak ini adalah binatang ternakan. Lembu ni sifatnya garang, kerbau ni sifatnya garang, ya. Tapi, ya, Allah telah jinakkan dia, ya, disembelih, dipergunakan oleh manusia untuk membajak dan sebagainya, ya, tapi dia tidak, dia mau melawan, ya. Sebab Allah telah tundukkan, ya, dirinya, ya, untuk manusia. Sebab itu manusia boleh gunakan dia sebagai kenderaan, dan juga, ya, binatang ternakan itu untuk jadi makanan. Bayangkanlah kalau, ya, kalau seandainya kita berfaham tak boleh makan binatang bernyawa, ya, atau benda yang bernyawa kita tak boleh makan. Seperti ada di antara agama yang mereka melarang makan bernyawa. Ya, macam mana banyaknya binatang-binatang ini, kambing, lembu dan sebagainya, ya, sudah tentu dunia ini dipenuhi oleh binatang-binatang. Kita nak duduk mana? Ya, ajaran kita tak boleh bunuh dia.
Ya, ajarannya kita tak boleh makan dia. Ya, jawabnya dunia penuh dengan binatang. Ya, kita nak duduk mana dah? Ya, tu fikirkan. Jadi Allah sendiri yang menghalalkan binatang ternakan tu untuk kenderaan dan juga untuk dijadikan sebagai makanan. Itu Allah perintahkan. Ya, Allah halalkan. Jadi kita sebagai umat Nabi SAW, ya, tidak berfaham kepada agama yang terlampau melulu. Ya, tak mau makan benda-benda yang bernyawa. Ya, seperti contoh binatang ternakan ini tidak. Kita agama yang pertengahan. Yang mana Allah perintahkan boleh, boleh. Yang tak boleh, tak boleh. Contoh kita tak boleh makan benda yang binatang yang diharamkan. Tinggalkan. Ya, itu saja. Ya. Okey, sekadar itu untuk hari ini kita punya kuliah dan kita akan tangguhkan selepas hari raya. Ya, apa-apa hal kita raya dulu. Nanti kita maklumlah. Ya. Kita maklum. Tapi kita doa dulu ya. Sadaqallahul azim.